On przyciąga wzrok. On onieśmiela. On wywołuje uśmiech na twarzy. On prowokuje do szybkiej jazdy. On wygląda, jakby sobie nic nie robił z norm emisji spalin i z takiej mody na ekosilniki. I nie ważcie się mówić, że przeszedł lifting. To całkiem nowy Aston Martin Vantage. Voila! Z nowym Astonem Martinem Vantage'em miałam do czynienia prawie równo rok temu. Wtedy to była prezentacja stała. Stał taki dumny, piękny, nowy i tak już skrywał pewną tajemnicę, która właściwie była widoczna na pierwszy rzut oka. Wiedzieliśmy już wtedy, co jest pod maską, że jest to potwór, który tylko czeka na to, żeby go odpalić, ale szczerze nie miałam pojęcia, że jest tak fantastyczny. Ma o 153 konie więcej od poprzednika. Przede wszystkim jest tutaj dużo więcej karbonu. Zobaczcie, mamy poważny, gruby, wielki splitter. To po pierwsze. 2. Karbon jest we wlotach powietrza. Karbon jest w lusterkach i na dachu. Poza tym duże, poszerzone progi, też karbonowe. No i oczywiście na tyle dyfuzor, który jest wykonany całkowicie z karbonu. Wygląda przepięknie, a przy okazji mamy tutaj jeszcze dużo większe podwójne końcówki wydechu, ale jak się przyjrzycie, to te prawdziwe są ciut mniejsze. Natomiast detal jest absolutnie rewelacyjny. No jest jeszcze coś, co się pojawiło w nowym Vantage'u. Tego wcześniej nie było, to oczywiście wloty powietrza. No wygląda rewelacyjnie, ale to nie jest jedyna zmiana w nowym Vantage'u. Nowy Vantage ma całkiem nowe podwozie, jest adaptacyjne. Ma też całkiem nowe lampy, zobaczcie jakie gigantyczne i to jest totalna nowość. To są lampy LED Matrix. Idealnie oświetlają nam drogę. Mamy też idealne rozłożenie masy 50×50, silnik z przodu, skrzynia z tyłu i dodatkowo tył napęd w tym aucie. Ale zwróćcie uwagę też na drobne szczegóły. Dark Finish, czyli czarne logo, czarny grill, który jest o 40% większy od poprzednika. Z tyłu czarny napis. Mamy też 3 cm szersze auto i 29 kg lżejsze auto. No to wszystko składa się na ten piękny wóz, który jest w kolorze Cosmic Orange, tak to się pięknie nazywa. No i oczywiście jest kosmiczny, jest piękny. Czy mógłby być piękniejszy? Szczerze mówiąc nie wiem, bo wydaje mi się, że jest dużo ładniejszy od poprzednika. Aston Martin dba o każdy jeden mały szczegół, nawet o kluczyk. Spójrzcie, napisy. Tak wygląda z tej strony i jeszcze logo oczywiście w dosyć ciężkim kluczyku, nie powiem. I to jest kluczyk, który powinniśmy mieć zawsze przy sobie, bo otwarcie bagażnika, który jest tutaj na pokładzie, mimo że wydawałoby się, że bagażnika nie ma, jest w objętości 235 litrów. Otwieramy z kluczyka albo specjalnym przyciskiem na drzwiach od strony kierowcy. Wydaje się, że jest niewielki. Moim zdaniem dla osób, które będą chciały kupić sobie ten samochód, pewnie nie jako daily, chociaż może w zupełności wystarczy. Jest piękny, tak samo jak wnętrze. A wnętrze wykonane jak zawsze w Astonie z najwyższej jakości materiałów, ale zanim do niego wejdziemy, to tylko przypomnę, że w Astonie drzwi otwierają się tak jak skrzydła u łabędzia. Wygląda to przepięknie, no i oczywiście jest też przy okazji bezpieczna, bo dzięki temu możemy chronić lakier. Dobra, wsiadamy do środka. Mamy tutaj wykończenie Dark Knight, a to oznacza, że wnętrze jest granatowe i to jest totalny unikat, bo zobaczcie, połączenie granatowej alkantary z granatową skórą, przeszycia i logo pomarańczową nitką wyszyte, to naprawdę wygląda przepięknie. Dodatkowo mamy w środku bardzo dużo karbonu
I troszeczkę przeprojektowane jest to wnętrze. Ono przypomina wnętrze DB12, ale mamy tutaj trochę inny układ. Pamiętacie, że zawsze w Astonie Martinie były przyciski, dzięki którym mogliśmy zmieniać biegi, prawda? Teraz mamy, zobaczcie, wajchę. Mamy bardzo ładne zegary, które też zostały na nowo zaprojektowane. Dodatkowo Aston Martin słucha swoich klientów, którzy narzekali na to, że kiedy wsiadają do samochodu, to uaktywniają im się systemy bezpieczeństwa i różnego rodzaju asystenci. Wiecie, jak można to łatwo dzisiaj wyłączyć? Bardzo łatwo. Wystarczy tylko włączyć silnik. Zobaczcie, mamy jeden przycisk, którym wyłączamy wszystkich możliwych asystentów. To by się przydało w życiu, tak żeby wyłączyć kogoś, kto nam przeszkadza, a nie pomaga. Proszę bardzo, brak wspomagania, dezaktywuj. Dziękuję, już nas nie będzie informować o tym, że na przykład jedziemy niezgodnie z przepisami. Nie wiem, czy to dobrze, ale wiadomo, w Astonie Martinie musimy bardzo uważać, bo samochód ma bardzo dużą moc, więc skupiamy się tylko na wyłączeniu w momencie, kiedy wsiadamy i lecimy. Wnętrze tego pojazdu zachęca do tego, żeby pobyć w nim dłużej. Dlaczego? No, mimo że mamy tutaj sportowe fotele, to są one bardzo wygodne. Może nie do spania, ale do jazdy na pewno. Mamy jedno centralne pokrętło, w którym wybieramy sobie tryby jazdy. Sport Plus, no i coś, co interesuje nas najbardziej, bo wtedy silnik, który jest pod maską, brzmi najlepiej. Mamy bardzo proste pokrętła, tutaj sobie ustawiamy temperaturę, tutaj możemy sobie podgłośnić radio, ale zwróćcie uwagę na to, że mamy tutaj przycisk manual, czyli mamy łopatki, które są tak naprawdę łopatami, wielkimi łopatami, brzmią przy przełączaniu biegów też bardzo fajnie. No i oczywiście haptyczne przyciski, które pomogą nam wentylować fotele albo ogrzewać fotele. O, spójrzcie, na przykład możemy sobie ochłodzić kabinę albo możemy sobie ogrzać kabinę, ogrzeć stopy albo ręce. To wszystko działa dosłownie tuż po dotknięciu. Przy przełączaniu trybów jazdy możemy sobie ustawić też odpowiedni kolor. Wygląda to naprawdę super elegancko i atrakcyjnie. A tutaj pod spodem w konsoli centralnej jest jeszcze półeczka na telefon, tak żeby nie przemieszczał się przy większych prędkościach. Jest ładnie, jest elegancko, jest. Można jechać jak najbardziej, ale zanim pojedziemy, to najpierw zajrzymy pod maskę samochodu, bo naprawdę warto. A pod maską jest poezja. I ktoś powie, no przecież to jest silnik AMG. No, jest, ale to jest tylko blok silnika od AMG. Nad całą resztą popracowali i postawili tak zwaną kropkę, brytyjską kropkę nad i właśnie brytyjscy inżynierowie. Ten silnik składał ręcznie Luke Wensley. Jest taka malutka tabliczka. Fantastyczne jest to, że mamy tutaj 4-litrową V8 Twin Turbo, podwójnie doładowaną i mamy też 2 grube turbasy. Zobaczcie, to widać z tej strony. Faktycznie w Mercedesie, w AMG zupełnie inaczej wygląda ten silnik. Jest moim zdaniem przepiękny, to jest po prostu poezja. Ile ma koni, bo to ważne, 665 i naprawdę turbo gigantyczny moment obrotowy, bo aż 800 Nm. To oznacza, że ten pojazd od 0 do 60 mil, czyli do prawie 100 km na godzinę rozpędza się w 3,5 sekundy, a ten silnik połączony jest z kapitalną skrzynią biegów ZF, to jest automat, który ma 8 biegów. Jak to jeździ? To jest pytanie. To jest taki samochód, który w mieście jeździ elegancko i z godnością, a jak wjedziecie na tor, to jest po prostu potwór, który może niekoniecznie chce Was zabić, ale na pewno budzi respekt. Dobra, zamykamy maskę, jedziemy na przejażdżkę. A jeszcze Wam powiem, że jedziemy sobie na 21-calowych alufelgach, które są też pomalowane na czarno. I mamy tutaj precyzyjny, wspaniały układ hamulcowy, no bo skoro to jest taka fura, która jest bardzo szybka i ma dużo koni, no to musi mieć też świetne hamulce.
To jest totalnie sportowy samochód, bo taki był zamysł, żeby go jeszcze bardziej podkręcić na sportowo i czujesz to bez względu na to, czy masz na liczniku 36 km na godzinę, czy 136 km na godzinę. Ten samochód ma naprawdę niesamowitą trakcję. Jest tak przyklejony do nawierzchni, że mimo, że masz tylny napęd, jedziesz sobie spokojnie. Oczywiście, jak powyłączasz sobie wszelkie systemy, to na torze walczysz o życie. Natomiast zdecydowanie wygodnie prowadzi się Astona Martina Vantage'a w mieście. To jest samochód, który daje Ci spokój za kierownicą, jednocześnie co jakiś czas przypomina: hej, ale przełącz na sport, a może na Sport Plus, pojedź trochę szybciej, pociesz się tą jazdą, pokaż, że potrafisz. No właśnie, bo to jest taki samochód, który też nie wybacza błędów, przynajmniej ja mam takie wrażenie. W momencie, kiedy jest naprawdę na maksa sportowo ustawione, nawet takie bardzo torowe, to wtedy faktycznie trzeba mieć umiejętności, żeby nie wypaść z toru. Wszystko mamy w konsoli centralnej i wszystko mamy w kierownicy. W kierownicy możemy sobie pozmieniać na przykład widok zegarów i pyk. Ustawiamy sobie na 2 zegary. Tutaj mamy też taką rzecz, którą warto podkreślić, a mianowicie, że inżynierowie bardzo dużo czasu spędzili nad tym, żeby opracować idealny układ kierowniczy, tak, żeby wszystko, co dzieje się z samochodem, dokładnie w tej sekundzie, tym ułamku sekundy, było informacją zwrotną dla kierowcy. Wcześniej mówiłam też o tym, że jest centralne pokrętło i w tym centralnym pokrętle możemy nie tylko zmienić sobie tryb jazdy teraz na Sport Plus, co zmieniają się od razu zegary, czyli też kolory z zielonego na czerwone. Tryb track jest czerwony, taki bardziej agresywny i teraz też inaczej słychać, jak pracuje silnik. Tutaj sobie zmieniamy, to też jest bardzo fajne, bo to jest stawia taki trochę opór. No przyjemna sytuacja i ustawienia indywidualne w kolorze niebieskim, raczej powiedziałabym takim bardziej błękitnym. Ja mam ochotę powiedzieć jedno zdanie o Astonie Martinie Vantage'u. Wsiądziesz raz za kierownicę tego samochodu i już wiesz, że będziesz o nim marzył do końca życia. Marzył, marzyła, bo to auto pasuje zarówno kobiecie, jak i mężczyźnie i mam takie wrażenie, że Vantage'em mogą jeździć wszyscy. Wszyscy, którzy doceniają piękno wykonania ręcznego, na przykład silnika, wszystkim, którzy doceniają brytyjską motoryzację i wszystkim, którzy lubią połączenie szyku, klasy, sportowej jazdy i no tego czegoś, co ma Aston, a nie ma żadna inna marka, czyli jakby to nazwać? No to jest po prostu samochód, który jest petardą. Drodzy Państwo, czy możemy troszeczkę przyspieszyć? Proszę Państwa, no właśnie na tym polega Aston Martin Vantage na Sport Plusie. Idealny partner dla kobiety i dla mężczyzny. Jest szyk, piękno, styl, moc, performance. Jest dokładnie wszystko i na dodatek świetnie się prowadzi. Trochę sportu, trochę elegancji, w zależności od tego, na co macie ochotę. Kto by nie chciał mieć takiego samochodu na swoim podjeździe? Myślę, że każdy by chciał, no, tylko trzeba mieć drobne 345 000 euro, bo w tej specyfikacji Aston Martin Vantage właśnie tyle kosztuje. To co, komuś kluczyki? Czy sama będę jeździć? Do zobaczenia na kanale Bryki Dagmary.